Lito sa Irapaco, Laila, Kakay, Agay! Tuwara, Sophia na paran. Nakauna na po. Nakauna na po sa Irapaco! Lupad! Tuwara lagi! Nilupad na po! Wow! Laila, Kakay, Sophia! Hop! Ayaw lang. Nakauna na po ang Batang Agila sa Irapaco! Ayun, no? Ay, nakunsa naman eh. Ala, sa Irapaco! Ha! Leading na naman sa Irapaco. Wow! Double! Triple! Wow! Oy! Wow! Triple, Laila. Ayan, latay lang. Nakauna na naman ang Batang Agila. Ayun, no? Laila Goro on second. Wow, wow, wow. Kakay sila pin down third. Ayan, si Kakay. Sophia na paran. Lupad. Wow. Wow. Double. Triple. Hey. Grabe. Ayan, Laila Goro on second. Ayun, no? Latay lang. Wow. Nangunguna na naman ang Batang Agila. Ayun, no? Wow. So, Laila Goro on second. Kakay de la Pedra, Sophia na paran. Grabe sa Irapaco, guys. Di, mapuga ng tao sa Minsayap. Grabe, pagkadaghan ng tao. Allah! Ah! Grabe. Second ride of 250 dito sa Minsayap, North Cotabato. Ayun, no? Ayun, no? Wow. Second ride. Still leading sa Irapaco. Laila Goro on second. Kakay on third. Sophia na paran. Fourth Sophia, third Kakay. Ayun, no? Grabe. Breakaway na! Sa Irapaco, breakaway! Grabe. Wow! Sabay, tinira talaga lahat. Walang sinasakto. Overlap. Okay, the play. Last call, Localidoro. Localidoro sa nila. Sa Irapaco, dalin. White flag! Isang ikot na lang, champion ka na. Isang ikot na lang, champion ka na! Oy, balik na sa ito. Balik na sa ito. Isang ikot na lang, champion ka na! Wow! Triple! Kita ko na sa bangka, Okay, Wow! Localidoro. Last lap, Laila Goro! Wow! Champion sa Irapaco! Ladies category! Second, Laila Goro. Third, si Kakay. Fourth, Sophia din. Ano siya may pink? Checkered flag. Checkered. Okay, matuyo ka sa'yo na. Elements of side. Zay, checkered lang sa daw, Zay.